Kadokave ta choro lo nanglitum apor ateng pen kiba kaming hong loi lo nanglitum. Si neli kechengsi Karbi pen thanpo. Alangli kethan along neli ako sabo edun chotpo. Nelitum labangso solar project athak, Assam solar project athak nelitum ka-complain ateng pen laso project abang binangne mo aphi mo non aphi aphan hampar vangji problem doji pu pen nelitum complain dolo, longni longthom complain pilo, isi abangke UN pilo, isi abangke NCSC along pilo, isi abangke ADB along pilo. Lasi ADB along abangke review panel along pilo, compliance review panel along pidet pen langlang nelitum aphan nelitum kipu ateng, alanglitum kehang documents ateng pen nelitum pilo, laso det pen alanglitum physical investigation aphan vanglo. Lasi physical investigation ke kedamtang March 18th and 19th la hini arni vanglo. Lapen ladak kadokave adim aklong langpon pen alanglitum survey ponlo, rong asor atum pen chingki chethan ponlo, a problem kopima alanglitum pen langpon pen theklong pen alanglitum laso statement alanglitum pilo, la board along pilo latum, laso board along pen alanglitum tumi longlo, tumi pen pini abangke alanglitum abangke pilo. Lapen nelitum kehang abangke labangso a project abangke funding nanglitum kipi, financial fund kipi abangke, loan kipi abangke, labangke nanglitum chibi-do nangji pu pensi nelitum abangke alanglitum aphan complain pilo. Lasi nanglitum laso ke chibi-do aphrang aphrang nanglitum mena salajong investigation vang nangji pu pen alanglitum laso ateng pen vang. Lapen laso ateng vangsi alanglitum lang pen alanglitum report pilo, lapen laso report abang neliphan pini abangke ahok ahak report nangpilo, laso report ke lahelo. Latum nangpulo je ADB aphan abangke 434.25 billion abangke chibi-do lo pusi nangpilo. Lapen ke laso report nanglitum la kadokave labangke neliphan chithi nangpilo, lapen nanglitum report abangke nanglitum ADB a website along damlote lake publicly longpo nanglitum. Alanglitum pisi kelongpon ma dak abang. Kopi a problem si latum chibi-do lo, kopi apotsi funding dedetlo, pu kadokave details longpo dak. Nanglitum la ADB CRP a website along damlote longpo. Lasi ladak abangke project team atum ta vang. Project team atum aphanta latum kedamtang February 4, 5 arni nangtoi latumsi. Lasi latum project team atum rong along damlo, dak longni alanglitum chingvai chingsai kanglo, arju kanglo, council asor atum pen chingvai kanglo, laso project implementation team atum ADB. Latum abangke February 4 pen 5 tarik arnisi Diphu along vanglo, lapen spot latum visit damlo. Laso report anta dak dolo. Lasi rong asar atum aphan, ADB, APDCL atum, ba council asor atum, rong asar atum aphan chingki chethan pen latum laso bangso project kroi nangji. Rong aphi future along lason doji, son doji, lason longji, sakuri longji, choklem choda, chongda dun longji pu lahai convince pen alangtum project abangke pa-approve detlo. Sita laso project pa-approve det pen latum kipu abangke, alanglitum report along kipu abangke lake 92% ke lake wasteland, dak ke longle malik ta kave, ajat ta ave pu. Ta nanglitum mo laso report along theklongji. Laso report along abangke lake kipu abangke lake IPP a norms ateng kali lake. Indigenous Peoples Plan aron ateng latum ledamde pusi kipu. Latum chobai pusi laso report along longji, mo nanglitum theklongpo. Lapen ke laso adim along abangke ingnar atum tame kechehelat atovar pusi dak ketok. Latum kethek along ke ingnar atum ta kechehelat atovar pusi ADB atum abangke la investigation team plus hala implementation team atum ta, project implementation team ta lasonsi report kipi. Lasi latum rong asar atum kematha abangke project team atum ta vanglo ke. To tumi nanglitum press statement along theklongji. Rajen Timung ke ladak rong asor kali, kopusi ladak nangkeklem hailo pu. Neli ke haladak asor, neli Karbi Anglong asor. Karbi Anglong asor kali, neli Karbi Anglong ma Dima Hasao abang IPP pen ke lake protect unpo. Longle jongsi corporate atum jongsi forcefully klemji, council asor jongsi aning khang ateng jongsi company aphan piji, komat aphan piji pulote labangke kroikthe. Lapen dak report along tame latum pulo, nelitum le pu kali. Report along pu abangke ladak ke jhum cultivation keklem do, kheti keklem do dak ke. Jo laso longle cherai pidet pote ladak atum genuine atum ke mo aphi abangke avedet po. Lapen ke latum DPR kabonai ateng ta DPR along ke lahai ke ave pusi dak ketok. Lasi labangke chobai pensi loan itum pen ke-en pusi ketok. Lasi la kosonsi DPR kebonai ke chobai pule rong asor atum inut banghini atum abang dalal pusi neli pudetpo. La dalal atum abangke tumi ko-an abangke kan itum ke dalal pusi pudetpo. Athe ladak futures aphan thang ilitum Karbi aphan, ilitum Inglong aso aphan, tribal aso, indigenous aphan dak thang ta benefit mo, future benefit thang ta ave. Lasi ladak nangpu ako ladak pulo sposto kali dak. Council asor atum aphan revenue ko-an ma pi puta tokte pusi pu dak. Latum report lo. Laisi lo lapen ke job sob piji puta thekthe. APDCL asor ta nangthan thekthe pusi pu. APDCL asor mane latum interview entanglo, gute document sanglo ave ho laso ateng pen. Lasi IPP a-norms ateng ke la fulfill the. Lapen ke IPP a-norms ateng kali pulote ADB tu asot kali IPP pu ba. Indigenous Peoples Plan. Yes. Hala abang ke lave pulote ADB ke funding de pu abang ke clear ladak. Laso ateng si netum ke chi-withdraw pusi. Lasi non inut banghini atum tumi Rajen Timung ladak amonit kali le ko pusi nangkeklemdun chailo. Lahai atum abang ke la compensation apoisa aphan se chohongdunlo. Inut banghini do tumi Bikram Bey pu bodi, Bikram Bey abang la Bikram Bey kadang along leta be phelang ta bil hala abang. Hala abang surpa. Kecheng ke hala abang lo solar project bilongle. Dak choke pu ahut pipat chodai abang lailo. Aphi abang lapu amen thapon thap. Amen thapon thap non abang ke solar compensation nangji. To tumi nidunlo. Aru inut ke ma la Chris Rongphar. Chris Rongphar ta nidunlo. Agar dolang mane Chandra Kathar, Chandra Kathar kadang along leve, Naga atum alang je thijor lor lo. Nelitum a-report ateng ke, Binod Kathar. Latum ke Naga atum aphan an ke latum si la korte banghini si longle jorlap pusi akorte atum si pu. Nelitum kali de. Muring Ingti, Harsing Ingti, alanglitum pu latum ke Naga atum aphan chojorlap lo, non ta latum ke solar along ke abang, solar area along ke latum ke, ala scan area along ke longle ave pusi pu. Non nelitum longle do, chiri pharo hini do, chiri pharo phok do, to mane 700 bigha do, nelitum korte angbong atum abang ke pi-ongle pu atum lo. Latum abang ke pinangji pu nelitum aphan ta patai ta nangkether kehap ta dodo pusi pu. Si alanglitum abang ke future aphan matha de la asap o non mat aphan he. La as compensation longpo, gari chenam longpo, lom so hem chiki longnangpo, la aphan si matha cho. Seta lake ko-an ove aphan he laso solar project bai pidetpo. Laso longle abang. Seta pul kopai keme pini, la CRP atum, compliance review panel atum aphan nelitum complaint pen arjo, alanglitum vang pen investigation ketheklong abang ke la abang ke so project ke lake nahol ini. Lake ladak tribal atum aphan lake longle forcefully kithi aphan. Lapen hala 92% wasteland puta lake wasteland pu latum jong ne. Ladak akechokche ke lake council pu dak tokta. Athe ladak longle patta kipi bedet ke lake council asor si pipe. Seta ladak amonit atum ke non het pen non het jole kedo kali, lasi ladak ke latum council atum ladak ka-survey ta lake ladak kachobai pusi to. Lake nelitum le pu ta kalilo. Alanglitum ke survey ponsi kipulo. Lasi ningkan ko-an lake do bang arju-et mati. Halaso report ateng pulo, laso ateng pulo nangtum pi pulo, ateng patta longledet pulo, nelitum ke jakong kave pusi nelitum ke patta aphan abang ke apply nelitum ditilo. Lasi komane chiri kep, chiri pho, lason si apply cho. Nelitum along lake chiri pho kep do, chiri pharo isi do, seta nelitum ke phusar. Ha nephu atum pen, nepu adin pensi kheti klembom. Pulote lake nanglitum kelong nangji a-right do. Lake ancestral land lake. Ancestral land apot lake nanglitum patta kelong nangji a-right do. Te pi apotsi nanglitum longledetlo pusi bang karjupo. Lake nelitum le than ta kali. Priblak abang ke alanglitum. Lasi nelitum abang ke premium pi-un-edet apotsi nelitum aphan ke, nelitum ke patta la aphan ke dam un-edet pusi kipu. Lasi laso ateng apotsi lahei kadokave pangrum-et pen pini, review panel atum abang report isi pilo, laso report abang ke lahelo. Lasi nanglitum ta longji lake CRP lo. Lasi neli kachiningri atum abang ke lalo, non laso project la cho ta kali. Nelitum ke non la solar project aphan pu ta kali, nelitum ke la CBG pen chenglo thermal project punon. Nelitum ke aron re pen abang ke forcefully kipi la abang ke nelitum ke kroipelo. Lapen ke non NCST report ta inghong bomlang. NCST report arnisi nanglitum aphan nangpilo, minus aphan nangpilo. Nanglitum ta kadokave ta longlo. Lasi laso minus ateng abang ke non abang ke, next hearing jitu kedo abang ke, nelitum kipu abang, kipudun abang ke, non kipuji alam abang ke, nelitum abang ke la corporate company ko-an abang kedo aphan abang ke, council atum bade dak indigenous akhei atum, ajung sa benefit ave pulote la abang ke ilitum longle kejoi chipi re le. Non Assam government atum aphrang dopik, 1,60,900 crores do Assam sorkar aphrang do. Lake, Reserve Bank aphrang do. La neli le pulo nanglitum news along theklongpo. Lasi lahai aphrang kachitui aphansi ilitum non abang ke la inglong aso tribal belt pen chenglok la tribal area, Sixth Schedule area along lake khetan letang. Lahai pensi latum abang longle nangkachoyorpi. Lasi laso abang ke ilitum abang kroidun nangne. Ilitum manghu nangne, lake state government a-policy. Ilitum aphan pilo nangpi ke. Non la non Karbi Langpi pusitame, Karbi Langpi tame ilitum non ata longde, ilitum akejoi pidetlo, alangroi ta pidetlo, alongle ta pidetlo. Sitame ilitum revenue ke council asor non ata longde. Lapen la-anchot ta kali, haladak chu, non helang chiklo jonthom phli aphrang. Chiklo jonthom phli aphrang ta haladak ta bang thomkep ra throksi do. Latum aphan terminate ilitum dak local osomar atum aphan. Te kosonsi ilitum ako non alanglitum hala, so laso thot APDCL atum aphansi ilitum ako longle 18,000 bighas chupi. Agar 5,000 bighas nangji. Ilitum Tar mane latum non abangke target abangke state government target abangke ilitum dak Karbi Anglong alongle pensi latum abangke phreng jitu ipo. La corporate atum aphan pen poisa enpo, konane pen enpo lapusi nilam ilitum aphan ke, ilitum akhei atum aphan, ilitum alongle amen pensi latum nilam kekorisi ilitum alangtum aphreng abangke adai kechukuri abangsi chiklembom. Te ilitum tribal alongle ke tribal apharman si chiklem nangji. Jongsi state government jongsi aning hang, ilitum aphan jongsi nangklempiji pulote ladak a-welfare abangsi matha nangji. Tribal a-welfare abangsi nang matha nangji. Ilitum ke state apharman ilitum kemathadun ajakong, ilitum aphan ke nangpatha amatsi nangne. Mane national kemathadun abangke le, te lake pap lo, ilitum mane jongsi lason keklem pulote, tribal alongle aphan, tribal amonit atum aphansi bondok kepi pen, de, ilitum aphan mortgage kepi pen, alanglitum aphreng kachitui pulo abangke, lake kamatha, state government atum kamatha ta, lake pap. Ahok lo latum jongsi development nangji pulote, ladak apharman, ilitum apharman si nangklempi nangkok. Ilitum akhei ke kiluo, chingthur un-e pusi, la ledunde lang, angsong un-e lang pusi ST, tua, ilitum kedodunlo. Lasi, nanglitum aphan neli laso kopi nangpiji, funding abangke lasi, funding abangke stop lo, pini pen ke, tumi pen ke la, ADB atum abangke, APDCL pen ke, avelo, chendet lo, withdraw koridetlo. Lasi rong asor atum aphan, hala compensation kachonghang, kachonghong. যাৰ যাৰ মানে compensation card ৰখি আছে, তেখেতসকলক মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ বা ক'ব বিচাৰিছোঁ যে কম্পেনচেশ্যনৰ কাৰণে আপোনালোকে ৰখিব নালাগে। The ADB already fund withdraw কৰিলে, এতিয়া APDCL এ কৰিব নোৱাৰে এই প্ৰজেক্টটো। যদি কৰিব হ'লে তেখেতসকলে নিজৰ টকাৰ পৰা কৰিব লাগে। APDCL নিজৰ টকাৰ পৰা যদি থাকে, কিন্তু তেখেতসকলে কেনেকৈ কৰিব পাৰিব? সিহঁতৰ নিজে পেমেণ্ট দিব নোৱাৰে। অংগনবাদী কিছুমানে এই যে কাৰেণ্টৰ কাম কৰিছে, এইটোও পেমেণ্ট দিব পৰা নাই। তে সিহঁতৰ এই যে ডাঙৰ ডাঙৰ স্কিম কেনেকৈ কৰিব পাৰিব? Lasi neli kipu abangke, nanglitum aphan, nanglitum joride neli kipu abang rong sapai pu abangke, laso aputhak abangke, nanglitum pini pen, solar project apharman abangke nanglitum ington-etnon. Komane jongsi, komane aphan nangmen nangthaponpo 10,000 nangpinon, 20,000 nangpinon, 50,000 nangpinon pu. Kina ke-en do puri chehang chu-en lahai poisa ta. Athe lake nanglitum aphan, ene nangkethap pon ta. Athe 92% ke lake wasteland pusi dak paklang. Lasi latum pini report ta, laso report ta, lasosi toklo. Lasi non lo patta kave atum an abang ta lake compensation abangke avedetlo. Lapen ke longle kechilo pusi kipu. Dak puke. Compensation pipe mane lake longle kechi pusi kipu. Lasi rat, mane inglong aso, tribal aso, alongle kechi jok pen ke ADB atum ke lake funding de pu abangsi clear lo, laso ateng pensi chithi nangpilo, laso ateng pen latum withdraw lo, lasi nelitum kipu abangke non kipu abang atum abangke, ilitum non kacheri nangji abangke, tribal alongle, ilitum inglong aso alongle si non abangke state government aphreng, di state government aphreng kachitui aphansi kabor-i. Lasi manghu nangne, lasi ilitum neli CEM akehai Tuliram Ronghang mada choningri atum lo, je nangli sitame ludun nangnelo, bang state government atum amena salajong a fulfill aphansi nangliphan abangke nang convince lo, longle nangji, la nangji, nang ta la nangpo, council la nangpo, lake chobai. Lapen non hala Sainik School atum ta neli ako atumi dikha ta pulo non ta ruilo, je compensation apharman abang nanglitum mathathesi hala seat reservation abang tribal atum aphan, ST Hills atum aphan ko-ansi reservation pima, hala abangsi white paper paklang nangji. Compensation alam abangke lake mo office si chingki chethan nangji hala abangke. Lasi neli kachu, nanglitum hoi ako puthot choningri le thot choningri Karbi Anglong arat atum aphan manghu nangne, lapen neliphan tumi dik pen nangkipu kadokave aphan ta neli ning oi salawar be nangpulo. Jumi me junu no neli salawar be ko-an abangke thek thek the neli pudamde. Laichan Engleng ningjelo, Chomang Kro tame ningjelo, alanglitum ko-an abangke thek neli pudamde, ko-an abangke neli pudamde. Rat Karbi Anglong alongle apharman kosonsi kesep nangjima, ko-an abangke klem nangjima, ko-an abang development nangjima, nelitum ta development ke ari. Sitame Karbi Anglong arat aphan jordet pen, Karbi Anglong arat alongle pen bondok pidet pen a development abangke nangne. Lapen ke ladak abang thang a facilities along de ilitum ke laso project nelitum ke lake clear a vision do. Laso apotsi nelitum ke laso abangke project abangke nelitum ke oppose lo, lapen ke nelitum ke complain pilo, laso ateng pen nelitum complain, IPP atum ke complain ateng pen pini abangke lason an a report abang longlo. Lasi nelitum abangke non abangke la-anchot ta kali, kaprek kaprek corporate atum aphan hand over ji an abangke nelitum abangke la abangke legally chefight ji. Nelitum komane aphan ta ingtonte, bang nangpangton nang, bang kangton abangke bang akam, nelitum ke, nelitum alongle, emena alongle kesep ji, kabosai dunji abangke lake nelitum akam. Lasi neli abangke la-an abangke ningjejelo, lasi la-an than basi neli la-an basi.